J'aimerais ouvrir une parenthèse sur cette ville. En fait, Sète est une ville assez originale, car la légende dit qu'on y meurt 3 fois. Comme si avec une fois ça ne suffisait pas. Enfin, même mort, il faut qu'on se fasse remarquer. Mais si on hésite tant que ça d'aller là-haut, c'est parce qu'on se demande ce qu'on va nous offrir de mieux, étant donné que nous sommes déjà au paradis. Tu vois? Et t'as la rue Général de Gaulle qui descend. Regardez tous ces coquillages. Et ces poissons frais, ça donne envie de tout acheter. Et ces baudrois entières. Pour les Parisiens, il faut dire la lotte. Nous voici sur la placette, face à la mairie. Ce monument est élevé à la gloire du poulpe. C'est le deuxième emblème de la ville, après le dauphin évidemment. Sa chair entre dans la préparation des fameuses tielles sétoises. Et ça y est, j'ai faim. L'église Saint-Louis, édifiée par l'architecte d'Avillers au XVIIIe siècle, est à ce jour le plus ancien monument de la ville de Sète. Non, ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports, dise au fond des ports. Il naviguait en père peinard sur la grand-mare des canards et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. Ces fluctuaires mergitures, c'était pas de la littérature, n'en déplaise aux jeteurs de sorts, aux jeteurs de sorts. Son capitaine et ses matelots n'étaient pas des enfants de salauds, mais des amis franco de port, des copains d'abord. C'est un fameux trois-mâts fin comme un oiseau, hissé haut, Santillano, 18 400 tonneaux, je suis fier d'y être matelot. Tiens bon la vague et tiens bon le vent, hissé haut, Santillano. Si Dieu veut toujours droit devant, nous irons jusqu'à San Francisco. Voici la fameuse plage de la Corniche, celle qui a inspiré la chanson. C'est une plage où même, à ces moments furieux, Neptune ne se prend jamais trop au sérieux, où quand un bateau fait naufrage, le capitaine crie: je suis le maître à bord, sauve qui peut le vin et le pastis d'abord, chacun sa bonbonne et courage. Ça, c'est mal.
Et on voit la pointe courte de là? Si, on voit un petit peu, on voit les On trois. voit juste le toit. On voit juste le toit. On va y voir. Tu vois où il y a l'échangeur dessus. Alors, on est complètement isolé. Ouais, c'est ça. Il y en a qui avaient l'échangeur n'existait pas. On est quand même le chemin. Toi, privilégié, qui va naître les pieds dans l'eau, tu ne vivras pas dans un château, mais ce sera encore plus beau. Dès ton réveil, tu sentiras le soleil te caresser. Quelle merveille! La pointe courte, ça faisait sur le quai, que tu vois. Ça faisait un truc où il y avait des péniches, ça faisait un parfum. Cet endroit est magique, car, comme un coup de foudre, on en tombe amoureux dès le premier regard. Je peux vous dire qu'il est difficile de quitter un tel quartier lorsqu'on y est né. Mais si un jour on y est contraint, c'est uniquement le corps qui s'en va, jamais le cœur, ni l'esprit. Et tôt ou tard, on y revient. Sans palmier, sans cocotier, cette presqu'île flotte comme un liège entre l'étang et le canal. Et hop, un petit pastaga bien frais. À ta santé, Jean-Marie. On a rigolé. Me voici devant la maison où je suis né. C'est modeste, hein, mais je ne me ferai pas prier pour y retourner. Que de souvenirs qui se bousculent. C'est super, mais c'est horrible. Ah, ce quartier si dénigré autrefois. Pourquoi est-il devenu à la mode d'un seul coup par ceux qui le montraient du doigt? Pauvre roi Pharaon, pauvre Napoléon, pauvre grand disparu, gisant au Panthéon, pauvre cendre de conséquence, vous envirez un peu l'éternel estivant, qui fait du pédalo sur la vague en rêvant, qui passe sa mort en vacances. Vous envirez un peu l'éternel estivant, qui fait du pédalo sur la vague en rêvant, qui passe sa mort en vacances.